Biaso apak di ko mah. Ndak ado lai diliek urang tu. Eh, tapi ngapa? Apak urang. Apak ko marokok-rokok juo, Pak? Jan den tahu lah, jan leh. Jan ndak puaso kan ndak tahu kita. Jan lagi siang mah. Itu batal. Jan, ajar. Itu batal. Sini ang ah. Den lah aja-aja. Tadi tu itu yang tanyo. Bukannyo den nyinyia, Pak. Malu den nampak dek urang. Ndak areh doh, den nyinyia-nyinyia doh, den lah aja. Kito duduak lah. Eh, Kanti. Oi, Ti. Eh, Wan. Eh, lamo ndak sabuk Ti, ah. Banyak dari ma, Ti? Nah, pasal lah Ti doh. Ado, Ti. Apo kito ni? Ado. Lah iko lo, raso ndak manyantiak di meja ni, ah. Candunyo, kok bunuh pun candunyo. Samo je, Ti, lah lamo lah 3 hari ndak main, ah. Nak ganti yang ketek mah, yo. Tu lun bisa dibaok bagai, Ti. Cukuik gadang tu lah, baa ka maja ganti ni. Baok se lah, awak aja ko. Bisa nyo tu. Iko nyo lah banyak lah kecek anak amak nyo iko di rumah ni kan. Bilo lah nyo ka pandai lah, ndak ado pangunci awak suak ni. Lah itu lah gadang lah dok ganti mah, yang ketek ke biaso lah ndak elok nyo. Namuah dek tu lah. Apak lah bantuak iko tu anak kaduo bantuak tu lah. Ah, tu harus tu. Ponakan ti, ponakan, ponakan. Ha. Iyo. Ka lapok leh. Iyo, lapok leh. Ha, bian piti tu kali ya. Ado piti urang ni, Wak. Ha, tu iyo leh nanti. Ha, yang ado ni, bian lo. Puaso ndak lo kan? Ndak, awak lah biaso ni ko. Bali se nasi ko di muko tu dak? Ha, bali se nasi ko situ. Man. Nak minum kopi ke, Wak, ko? Ah, man diganti. Jan kopi tu, talua habis ko dak? Talua jan, awak nak babini je tu ah. Pak, dan tu, Pak. Kada mungkin. Rokok tu ndak minta mawak dah. Mawak kan. Kadang mak awak yang cari piti, apak awak ngabian se. Iyalah. Oi, ang ka pai indak? Indak, Pak, Pak. Pai indak, pai ang? Capek lah, nak jak. Tagak pandai ang main kuah ndak? Capek lah malawan nang capak ko, eh. Mari aja ang nak. Mari ang, mari ang. Jangan pai indak. Pada awak yang kesini kan. Ah, pitih, pitih. Ai, pitih lah aja beko. Galak. Eh, lain, Amang. Sabananyo aden puaso ni. Aden kecek nak puaso ni. Yang aden. Iyolah. Tu cewek ni ke, cewek nanti? Ndak. Ndak tu? Ndak, awak main sudah. Kontak cewek dia. Katuju je lah. Katuju tu ada kan sini kan? Untuk main berkemandang tu lah. الله أكبر، الله Iya, Pak, jalan Fir'aun, Pak. Kopi hitam sakarek ni. Ang minum ndak? Ndak, Pak. Puaso, puaso. Minum se lah. Eh, ah, Pak, tu kau jalan Fir'aun dulu, liek. Manih lamak, siang. Eh, di manih lamak pagi-pagi, Pak. Pas sahur lamak lagi, Pak. Minum se lah kini. Ya, Pak, kau. Lah puaso lagi kini, Pak. Pak, bia den piti, Pak. Pabukoan. Eh, iyo, Pak. Ini pabukoan, Pak. 20, Pak. Tidak, lagi 20, Pak. Tapi jangan pabukoan, Pak. Duo siko duo. Aku samo bali pabukoan. Apak lah buko tu. Eh, Bang. Duduak silang. Ang lepas yo. Eh, lai, Bang. Teh manih lah duo ni. Jadi kopi tu. Eh, untuak sia cik ni, Pak? Untuak kalian je duo ni lah. Eh. Kami puaso, Pak. Kami puaso, Pak. Silang nak. Tak banyak cuma tu. Ya, oke. Nampak kalian ko. Ko ya. Banyak lah minta leh. Eh, kakak masalah kau. Apa ni yang ni sama? Samanjak apak ni. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا Caliak-caliak lah kito itu, ah. Kadang-kadang piti, kadang dari yang patang banyak. Patang ko limpok kapalo, pacah ko. Dua nanti. Namo masih pulang lagi. Dia perlu ganti, ah. Itu aku geser stik. Geser tu, ah. Ha, tu, ah. Ha, iyolah. Ah, tu dia ganti. Ah, abang, cepat jual durian, Bang. Abang, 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 abang. Om, cepat jual durian, Pak. Ah, lah, Pak. Wah, tengah. Eh, Teh. Mana lah ni, berubah ni atau mana? Kok kami dapek durian, Teh, bali ni, Teh? Apa? Bara sih, Kak? Bara nak bali? Bara ko, Teh? Bara, Teh? Ndak, kami kan jual durian, apa? Oh, 20.000. Ah, ni, Dek, ampek buah, Nek. Ampek buah, 100 lah. Ah, Dek, ah, dah sedia nak, Mak? Nanti, dah cukup untuk malam ni, kok. Dah cukup, kok. Makasih, Kak. Ya. Makasih, Mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Assalamualaikum, Ti. Salam, Ti. Aneh, ganti lemak tu macam tu, ya? Yo, tenang dulu, Bos. Lemak tu ganti, ya. Cukup, cukup, ya. Buku aja ganti urang azan, ah. Cek waktu, nah. Durian nan tu lai batinggaan untuak makan awak? Eh, lai, lai tu. Bana lai ko? Bana lai. Bapulang lai ko? Lai, ya. Pak, Pak, angkai tu ya, duduak, duduak tu lah, duduak yang tapak. Makan durian ni. Pak, ko lah dinapan, Pak. Eh, kama apa tu? Eh, tadi borang siko ya? Marilah, ni urang makan durian urang dah. Eh, daripado panek cari apa tadi dah. Siko, siko. Durian buka juga. Epi, Haji. Pak. Ko durian lah buka ah.